Lokhojan arong asar jalli along achi theka vedada jok abang arpum ke wanjia phan CEM lapen councilor tuma phan kachingri. Wechai rom pu ang thun ingdeng hini timong phangcho kachingru mamai mesen pen ke pachun pon. Difu powerhouse main market along lango ok jorbom a Karbi pi maratuma hinpen difu fish market madel lango oga hiti along Karbi aphansi lang ok jorakulat pekchot nang jipusi difu bazar committee lapen team Karbi along aphan mate Karbi along autonomous council aphan lapen Karbi students association atuma phan kachuni ripon. Karbi like Abirta kilangwer arab do anaphan sitami nili hinpen kardom nang pajur ikla kardom Pini Arnikangsam Abirta along pen nili sami reng mirti mongpi. Totang te pini Arnikangsam Abirta ang ton pen arjuponik tha. Lakhain koira trok dwar bagori MAC constituency angkang Lokhojan timung singnar arong asar karlitang boron singnar alangli Delhi rong sopi along asomaratum lokachar likachilang namahud kopai kelang no pen ki so cholong lok ajok se kachilang bom ta un edachi non ke ki thitanga bang arpum heman kache wanjia phan tangka ka ve ki sung thektika porahut Karbiang long pen aning ki menaya bangko Karbiang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang local MAC Richard Togbi EM lapen hampanga song tumaphan ahema sor lapen Lokhojan timung singnar arada tumpen mekrim meklang pen kerap kachahan. News report Karbi Live. Kardom sa sem sa pini naliphan chuniri alam thegela phunlo je nili hu polo somar Delhi lokachari atungphan kechilang dam pomat nadak pen dam ro pomat nithom nipli pini hopta ne anang arni nang man lo jo asi langli hala dakli pen se chalong lok masi nithom nipline guhat Delhi hospital si chelang bom lo sitame un edelo nasi non bangso patient mate lakso dead body nil tum kichi wanjia phanta akisik sak dokok lo sar la si flight pen si wanji puta 2 lakh nahi ta hosa lasi nil tum ke upai masia velo lasi kachirok nali phan nang chohang nangli aje upai pe hetame nirabdun bek thasa lasina le phanchu ningrila landala milike ningye ta thek thedala yo kardom sa jo nin nangli phanang ke chuning ripon ho CM sa ni ke ningye ta thek thelu ha difisi so manung chali du ete sa okay ha kisu ke mane ana somaram han kichilang dam pulo sosar bura ke heman ke dam ke mise anke handang le ro kason yom ne lason kisu bimar chulong lok lo anke lason ada bihus dam de lo anke non mang ke si chilang bom ta un de lo non ke ju sar burata be de lo kichivani phana hu bidanang pidun tha putisar nang li phanang chuning ri le tholo mane anke joda lokho gambura lo nili polo nili asu piak leng mang lo sin nang li phanang chuning ri le tholo sa There Poachik lo ni phai thong camera isi urmiar ni sirbo mo klam kilometer gap upper dilaji along hembang isi chinghon thegnang ji lapen hembang isi chichini nang ji pu RD biponsi kedam tanganing kana son thak thak si pininga ningkan le thot chitame ovechai rom pu angthun ingdeng hini timung phangcho chingrom mai mesen pen ke pachon pon ingdeng hini timung phangcho hembang chingrom mai along kideng pona sai lake pu hinlo ada porphai troxy dilaji athana se karkli ada porphai ner gap klim somaratum kapathu kachipate ada porphai gap kirim kang dukla pen nerlo porphai hini pen hembang chingro mamai pangchung ponlo
XMAC long sing timong phangcho kachari pona maya long meki phalam the sonaram timong phangcho si pachini ponlo lapen bangso maya long rong rup kachokim rong asar sarkari gaon bura ang parta timong phangcho hembangi sia long thek re muchada tum chatong don si mayor li pidonlo lason si maya long vechai rompu ang thun mate asumaradang kido anatom chatong don si chilir chipor lapen chethan chimum chapachini si mei mesen pen pachon ponlo Difu pen Bimal Singh Teron, Karbi Life. Apangsi pining niltum ingdeng hini timung pangco hembang cingru mamai labangso amai ki bialong nangtum media akote tum hancuru parpik lo pasi ahok lo niltum pini labangso hembang cingrum amai niltum timung pangco lo mo pen ciningge lo pasi kenang sot niltum labangso ka cingrum amai ki bia bangke niltum ho fusar dak ketok dolo rumpu wecaya kleng lo rumpu ki bilo labangso ang thun ba chin nilitum non pirthe ke chanahut longle pelang kachuri pen piso some ke an pen chenglok uchhajik jam ke do chhajik jam lo lasi uthot laso kachipachini mantai kachihumri tu thegi don rap kisung ke boy pen chenglok fusar ang thun kadok ame chichini et nangi hembang rat an pen an ke kwa ke mang sin nilitum labangso ingdeng ini nilitum laso hembang chingru mamai timung hembang chingru mamai nilitum kibila pini ke kecengsi nilitum labangso sai ke tengke nilitum labangso dak ke apar dilaji kusi tipu amasi nilitum dilaya thando dak nilitum labangso than long si nilitum pini Arnikangsam han nilitum than thili chiklem ponlo athan thili ta pini ke klem sekar pido lata misen lata naduntu ke tirim doan nilitum hembang ayo tirim do anafan nilitum tirim beng chidit lo lapen kangduga system dan alpa thethe sitam nilitum han hun beta ingdug lo lapen si non mai cheng lo lapen nilitum isi jai mek bangke une delo tim somar ban kapathu ki bi bangke pulapen apor chi tonte bang une delo kenon bang mai bang chumbom lo lapen la allo pene adai pen ningwe bang nilitum kilun ke kana malinda biji nilitum dak nilipisa lo dak kai timung lun kana malin nilitum ki irpot chopapon artis chopapon do nola lunsepo binong timung hansi chopapon nolan oe troxial lo nilitum la wechai timung phangcho pen rumpu timung phangcho pen la soang thun bang bomsi nono bangke oe troxian nang pleng lo hak lo la ke nilitum non dak jamuna par mojadar khidun cheng lo nona mopen dak wechai soma tangki pu bangsi mojadar khidun nilitum fusar ta apa fusar la bang lo mojadar khidun lo amat ko pune ko sonne amat fit bangke terang sor phansi pek thoko lapul yam no nilitum tat chini nun oe kothai karju dun lo ngala la dak nilitum chitebok rong ni bang mote nilitum mithang rong si chidolo sorgari umbra rong ise lo lapen apek dak dipu adung arai tado lapen ha bali pothar do ladak birola adung tado lapen ko dak 8 kilo tado ladak sorgari umbra loksi nilitum rong thom lo engkan mijung da dodun hola dak bangke chetabe kaprek khamsa rong si dodun nenekane bali pothar ta dodun lo dak pasmel ta dolo dipu mata dolo engka bene vias na ka velang vias na ka non ko ke stame dak lama se Lasinang barnon Karbia khai tum ilia khai kang thim angri si angdi si dora kiche ke bia so pan plung lonang Karbiang long henlo methangadim lasi chojor cholangadim ilile cherai thip lonang pusi difu powerhouse along lango okke jora sarpi maratuma hinpen ninje pon
Difu Fish Market mate Difu langa okejor a hitialong kang kirklak thegapot CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphan langa okejor sarpi maratoma hinpen kachuro sitami pajirpon. Nona tengle ke claim kedam Karbia tum ningi sido pulote Karbia khaya kemang hemprek kang tim sitami long vekji lapen long dap rangji puta Difu Powerhouse along langa okejor sarpi maratoma hinpen ningjepon. Difu pen Bimol Singh Teron Karbi Life. Apang si nang litom pan nilitom kardom nang pajir iglo any Karbi Life apan kardom nilitom ladak pini ke it arni 31 March ladak nilitom ok kizora lam thibang ke lapo henlo je non nilitom kizor bom ahi thila ke Powerhouse Difu mention taralong ladak nilitom kizor bom ke la ke la ok road do bahu do lokela ok da do ajar ok sitami nangji pulotang pe nilitom long do etlo non bang ke nilitom men alam thebang ke lahano je elanon kibon klak ason thot se silent is golden palam do silent is golden polotang ke alam chingwai lo polotang te klang le polasi chingwai we dead rat totally sat down nangi pusi nilitom karbiang lo rat phan chuningri lo la pen team karbiang lo phan se tami nilitom chuningri ba ke lalo unity polotang te especially for CM karbiang lo CM Satuliram rang ham fan men la pen ke kese tumasi nilitom women I hin pen kardom pajir alang nilitom phan shut down ki bi theka pot Difu men bazarong totally shut down off kibi thega podili tum alang tum kardom pajiro lason thot se ile tum jong si lason ining isiwet tum derapet polotan te hemprek kilong leta alama ve long vek ji ile tum non ason thot se ile tum do theklo polotan te ile tum hemprek ta long da vek ji seta me angdi si angri si ile tum do thek nang ji non ason thot si la se la so jana ta me ile tum sapi mara phan seta me nang bi ponang ji la pen pinso dera phan bilang le halada la pen non ason inkir klak nang ji jong si impupen ba khai nang do thek polotan te ile tum sapi mara tum sa halada ke dodam pinsoi nyota dolong le halada non nilitum ining ke kang ining ke pong asan si do la sinilitum asan thatsi sa pimar si tamiri somar okojang tum an si tabi rangon ladak non ilitum ke do nanji ke thang nang yadim ilitum ahem marit ke ladak heno ilitum no hok kadam thek halo kachojor kacholang kam claim ke dam puno ajar akam si tame ladak de okijor akam de ajar akam no sanabe every business must be engaged all the Karbi peoples in Karbi Anglong so we are sitting here in a powerhouse men powerhouse na sinilitum non doloda la sinilitum women tum satame na nang nitum ajakong do polotang ka do visitame nang banon police sinilitum kudamlo team Karbi Anglong CM sar phante pani se het nilitum chuningri lo nang vijit thapu satame alang li apor ka dore ajak wang ik thek thedelo satame nilitum nining oi alang li long satame nilitum ning hang vijit ji alang li long satame alang li pan nilitum thangka ning oi alama ve la si kado ka vese tamik non ke ilitum ining isiwet pen do thek nangji kam ke claim ke da man ta la son thot si unity dolo polotang te da tum se tame ladak ilitum han nang ki puji na ke ning jeji thang alam ta ve la si pini ilitum ke women tum ke start tanglo jok chen tanglo lang ok jor pen lan si niliam theke kirip idlo kardom Pini Arnikangsam Abirta ke napo an si kang ton pon iklo do methak mi kurwang thu